talent-non an·chingara mai dakana gisiko chanchiani an·tangtangari ua nabaa, ua dal·kalgipa level, dal·kalgipa rank-kosa an·chingara gisiko chanchibata. Jekai talent-non an·chingara singer ong·ako, dancer ong·ako, saksa comedian ong·ako, saksa actor dakna changako, saksa maikoba dal·ako manderangni mikkango dakna changakosa an·chingara talent-non ukosa nikjumangbata. Uni gimin bang·a manderang angchi, bang·a chadamberang angchi question ka·a, aniko daka dada angaba talent dongna sikachim. Angara maidake anga an·tangni talent-ko open ka·na gita, kulina gita man·gen? Nibo talent-ara maia, iko an·ching ma·sina gita nanggen. Talent-non an·ching Garochi agangenchimode mandeni changa sapani. Uko an·ching English-chi short agana talent. Da·alo ia talent-ara maia? Ia talent-ara ua dal·a gadang, dal·a level, dal·a rank, dal·a position-kosa an·chingara miksonge aganaigenma? Talent-ni jakkalgenma? Talent-ni agangenma? Badiaba somoio an·chingara mai dakana gisiko chanchia, angaba gipin angko singer ong·ako nike singer ong·na sika. Indiba man·paja. Gisiko chanchia angara talent-an dongja. Saniba skiako nike an·ching gisiko skina sikpaa. Indiba changpaja. Gisiko chanchia angara talent-an dongja. Gisiko chanchia saniba chrokako nike angaba chrokpana sika. Indiba changja. Gisiko chanchia angara talent-an dongja. Saniba comedian dakako nike actor ong·na changako, film shooting ka·na changako nike mena uko daknaba jotton ka·e nipaa. Indiba man·ja, gisiko chanchia angara talent-an dongja. Mingsa mistake an·chingni ia chanchianio gnang. Uarang ong·jok, talent-non, talent maiko minga uko an·ching ma·sina ja·manchaka. For example, anga na·songna aganatna sike. Da·alo saoba na·tok palgiparangchi an·ching re·anggenchim ong·ode, sakoba dena nike. Jean na·tok bigil bangsokbile kikataia. Indiba sak 100 manderang ugita ja·rike nibo ramramari man·a. Ua bini na·tok bigil kikata darangba changjawane. Iakon minga talent. Uni gimin ia talent-ara dal·a position-kosan an·chingde dal·a position-o jerang changenga ukosan talent inja. Chonchongipa nang·ni changa sapani, uaba nang·ni changa sapani, uaba nang·ni talent-an ong·a. Jekai na·a git ring·na changja, mamung problem dongjaode nang·ni talent ong·ja. Indiba nang·ni talent gnang. Ua talent-ara maia? Aro ua talent-ara maiko dakna changa, ukosan am·bo. Jawani git ring·na changana, jawani agana changana, jawani YouTuber dakana, jawani YouTube-o channel bikote mana, mi bijak cha·e mesokaniko cha·pagen, jawani troll kal·ako nike troll ka·pagen, jawani dike mimicry dakako nike mimicry dakpagen. Iade ong·ja. Nang·o mai donga changani, na·ara mai dakna capacity donga, maiko na·a mesokna changa public-na. Ukon am·bo, uasa nang·ni asol real talent ong·gen. Indiba da·alo saniba dakako nike an·ching dakpagenchim ong·ode, haida changsa changgnina kingkingde nang·ni video hit ong·naba donga. Haida manderangko ga·sujok, namjok, tip top, salute ka·naba donga. Indiba mingsako gisik ra·bo, ia nang·ni jawako ja·rike dakpaniara dikdik sanasan ong·aigen. Na·a iako nang·ni janggita gimik na·a iako improve ka·na man·jawa, aro iano na·a mamung saloba na·a tangdona man·jawa. Maina na·a iade nang·ni talent ong·ja. Iade na·ade an·tangni talent-ko ma·sigija jawaniko na·a cha·uemina ba jawaniko copy ka·emina na·ade an·tang dakmesokpaiako mesoka gitasan ong·aijok. Uni gimin, nang·ni talent-ko na·a jringjrotni jringjrotna lasting ong·atna sikachim ong·ode, indi nang·ni talent-ara mai uko na·a chang·uibo. Nibo, gimik singer ong·gipa bang·ana na·aba singer ong·aigen ong·ja. Gimik speaker ong·ana na·aba speaker ong·aigen dike ong·ja. Gimik dancer ong·ana na·aba dancer ong·aigen dike ong·ja. Nang·ni talent haida Nokgipa nang·na dingtangko donsoa ong·ode haida ua talent dal·gipa talent ong·enaba donga, chongipa talent ong·enaba donga. Talent-de talent. Uasa nang·ni talent. Uni gimin ukosa am·bo. Haida ua dingtang rokomari chongipa kamrangni bidingo changa sapanirang nang·o donggenchim ong·oba nang·ni talent. Ia talent-non an·ching dal·akosan talent mingja. Chonchongipa changa sapaniba uaba nang·ni talent-an. Uni gimin, haida nang·o dal·a changa sapani dongjagenchim ong·oba chonchongipa changa sapani donga. Uaba nang·ni talent. Ua chongipakoba na·a improve ka·na man·gen, dal·aona convert ka·na man·gen. Maina saobade donga jean mamungko dakna changja janggita. Indiba mi bijak songna changa. For example, cha·anirang tarina changa. Chanchibo ia uni talent. Sao ma·sia haida ua mamungchiba ong·jagenchim ong·ode iko dakeba bia last-o mai ong·gnok ua doli chaiwala ingipaba ugitaba ong·na man·a. Da doli chaiwala. Bia da·o chanchibo, for example, bia gipin biapchi bia cha tarie, footpath area-o cha tarie public-na cha suale on·gipa, cha rite on·gipa mande. Sawa biko agangen, iade bini talent imina, ia talented imina, darangba aganjawa, indiba na·a name ma·sibo, ia bini cha tarie dakanichiara, bia badia gadaoni badia gadaona soanskajok, chanchibo. Uni gimin iako an·ching agana gita man·a, iani uni talent. Unigimin an·ching gisiko iako chanchinabe, talent-on an·ching git ring·na man·gipa, agana man·gipa, dakmesokna man·gipakosan talent mingaia dike ong·ja, talent-on an·chingni changa sapani. Na hajira ka·na changa ong·jama, kam ka·na changa ong·jama, bol sotna changa ong·jama, je rokomari jat nang·ni changa sapani ua nang·ni talent ong·a. Uko am·bo. Uko ma·sibo. Uanimo talent sakantio dingtang rokom jat donga changa sapani. Ukosa na·a am·bo. Uko na·a jensalo ma·sigen, iako na·a improve ka·bo, unosa na·a develop ong·gen. Iasa mandeni talent. Ia talent-chi mande tang·dona gita iasa mingsa option. Unigimin je chadamberangchi sing·achim talent-ni bidingo, anga na·simangna agantenga. Aro mingsara ong·jok an·chingni dakmesokanio maming saloba request ka·e drae jawani support-ko am·nabe. Maina ia mingsa am·aniara nibo namja ong·janama. Ne, indiba nang·ni experience, nang·ni cha·totani komjuri ong·gen, down ong·gen. Maina je mande na·a chanchibo jakra aro jakasi, iarang sakgnian krenge. Indiba saksara ong·jok altuari jawani support-ko man·gipa aro saksara ong·jok next kimi darangni chakkako man·gija, support-ko man·gija krenge last-o dal·gipa. Indide ia sakgnioni badia experience ong·batgen, badia cha·totbatgipa ong·gen, badia gun gnangbatgipa talented ong·gen, aro ia sakgnini talent-ara badia sani talent, jingjotni jingjotna balabatgipa, lasting ong·batgipa talent ong·gen, na·a an·tang ma·sibo. Unigimin altuari support-ko man·na jotton ka·na. Ia gita krenggipa ong·e, next kimi support-ko man·na gita jotton ka·bo, unosa nang·ni talent baigipa ong·gen, aro uni kosako na·a gipinrangna saksa inspiration ong·gen, aro altuari na·a an·tangni obostako na·a gipinrangna namrengpile, anga dike ong·a, dike dake ong·a, dike dake ong·a. Ia kattako na·a gipinrangna agane, gipinrangkoba na·a ra·dona gita man·a. Indiba ia mande jawani support-ko indinari altuari man·baha. Knambasa bebe gita dal·angjok. Mai value donga, ia mandera gipinna maiko skina changna. Maina altuarisa dal·ahaba mo. Unigimin anga bang·a YouTubers-rangko ba da·o gital dakbilbaenggipa ba ni maikoba changa sapaniko jerangan bigotengachim ba chingko nike ba ia kattako knae ba angni kattarangonikoba saobarangde inspiration ong·e maikoba dakna gita ska janggi tangao agantoka. Unigimin uandakgipa manderangna uiate an·tang struggle ka·bo. Jensalo nang·ni kam namgen, best ong·gen, automatically supporter, nang·na support ka·gipa, nang·na chakgipa, aiao suak suak bang·baegen. Unigimin ian dikeba ong·na gita nanga. Struggle ka·on altuari mamung saloba shortcut ramako re·na gita nangja. Ne? Iakoba ma·sibo. Aro je mandean building gadanggni donga, jangki donga. Mo jangkiko gadoangenga shortcut. Ia mande step gitaba re·angna man·achim. Mo, indiba step gita re·anggenchimoba uara step gita ong·ja. Rutgen somai nanggen ine mina uade jangki gita ba lift gita gadoangaha chanchibo. Bini gadoangmite somaio ua jangki bi·tong·e mina ba lift nosto ong·e bia a·aona ga·akon ba·pilgenchimo ong·ode, mai ong·gen? Mamung saloba ia mande iandakgipa shortcut ramako re·na gita sikjawa. Aro mingsara ong·jok. Aro gadotaina sikgenchimode uade aramse idea man·jok. Ia gita re·ode dike ong·gen, ia gitasa re·genok, nima neng·nikgenchimoba, somai nanggenchimoba mande step gitan gadoa. Indiba jean shortcut gita gadoe sokba, ua mande maiba dake ga·akna nanggenchimode, maiba dake flop ong·na nanggenchimode, indi changsatai try ka·taina ba idea ua mande experience ong·jok. Maina ua shortcut-kosa gadoejok. Unigimin an·tangni talent-ko improve ka·bo, an·tangni changa sapaniko improve ka·bo, nambate jakna jotton ka·bo, aro man·a dipet nang·ni changa sapaniko gipinna sualbo, neng·nikani sokbagen, indiba jotton ka·e don. Iasa angni uiatani sakantikon mitela.